yang mengatakan bahwa memperingati hari lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alias khanduri maulid itu adalah bid'ah. Al-bid'atu dhalalah. Ad-dhalalah finnar. Gara-gara takhanduri maulid, gara-gara tapeurayeuk uroe lahé Nabi, singoh lé Allah Taala geupeutamong tanyoe lam nuraka, biarlah, itu urusan Allah, bukan urusan kita. Meunyoe malée ateueh geupeutamong nuraka, gara-gara pajoh lonte nyoe malée ateueh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang bak ujong nyan mi deuh su, nyang hana deuh beujiôh lom neuduek. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa qala ta'ala fil ayatil ukhra. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Wa qala Rasulullah fil hadisil ukhra, "Fa illam yastahi fasna' ma syi'ta." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyil karimi fil hadis. Diawali perjumpaan geutanyoe bak malam yang sangat mulia nyoe, marilah saban sabe lé geutanyoe mengucapkan puji beserta syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana oleh Allah bak malam yang sangat mulia nyoe mantong neubi umu panyang kepada geutanyoe hingga ka tarumpok tamong lam thon baru, thon 2020. Meunan cit Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka lheueh geupeujeuet geutanyoe dalam seubaik-baik beuntuk, fi ahsani taqwim, dalam seuneujroh-neujroh beuntuk. Neupeugét ureuëng agam lé Allah Ta'ala bandum ganteng-ganteng. Neupeugét ureuëng inong bandum tari-tari. Hana patéh mi droeneuh tari, singoh meungoh lheueh neubeudôh éh neucok leumo neupeuduek i sampéng. Keumudian neupeusapat muka droeneuh ngon muka leumo neuci selfie. Lheueh neuselfie, trap neukalon soe lagak droeneuh ngon leumo. Alhamdulillah, 10 goe tari geutanyoe ngon leumo. Nyang hana leumo neuselfie ngon kaméng. Lheueh nyan neukalon soe tari droeneuh ngon kaméng, alhamdulillah tari geutanyoe manusia. Beutanda peue mi, Allah Ta'ala geupeugét geutanyoe hana sia-sia. Allah Ta'ala geuciptakan geutanyoe hana sia-sia. Cukôp tari-tari geutanyoe bandum. Nyang agam cukôp ganteng-ganteng tanyoe mandum, beutanda Allah sayang keupada geutanyoe. Allah sayang keupada geutanyoe hamba. Maka pantas dan layaknya lé geutanyoe diawali pertemuan geutanyoe mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beriring salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh Rasulullah telah berjuang mati-matian demi geutanyoe umat, demi tegaknya agama yang mulia, demi tegaknya kalimatul ulia, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mi dan ayah cukup brat sayang keu geutanyoe umat. Rasulullah cinta kepada umatnya melebihi daripada seorang suami cinta kepada istrinya. Rasulullah sayang kepada geutanyoe umat leubeh sayang ibarat ureuëng inong sayang keu lakoe, leubeh lom sayang dan cinta Nabi Muhammad kepada geutanyoe. Buktinya, watée Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuneuk woe bak Allah, troh malaikat Jibril dan Malik Maut geutok-tok pintoe, neubuka lé Tuan Fatimah. Geutanyong lé Tuan Fatimah, "Man anta? Siapa engkau? Min aina anta? Dari mana engkau?" Geujaweueb lé Malik Maut, "Lôn, hai Fatimah, ureuëng nyang peupisah gata deungon ayahanda gata. Lôn, hai Fatimah, ureuëng nyang peupisah pangkat deungon empunyanya. Itulah saya, Malik Maut." Maka meukhot-khot Tuan Fatimah geuduek di samping Rasulullah, diam seribu bahasa, hana peugah haba lé. Kemudian neutarek nyawöng Rasulullah oleh malaikat Malik Maut. Manakala nyawöng troh bak beutéh Rasulullah, Rasulullah meurasa sakét. Neutanyong bak Malik Maut, "Malaikat, na lôn Muhammad. Lagée nyoe sakét neutarek nyawöng?" "Ya Muhammad." "Umat lôn singoh kiban?" "Umat gata meunurot ureuëng nyang brok-brok akai brat lom sakét. Nyang gét-gét hana brat sakét." "Sakét leubeh bak nyoe?" "Leubeh bak nyoe, Muhammad. Dum gata lagée nyoe tarasa sakét, umat gata leubeh." Maka neulakée idin lé Nabi Muhammad. Malik Maut neupiôh siat, "Lôn meudoa jeuet-jeuet." Doa terakhir Rasulullah. Tidak Rasulullah berdoa kepada sang istrinya Khadijah. Juga Rasulullah doa terakhirnya tidak berdoa kepada sang anaknya Siti Fatimah. Tapi doa terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada umatnya. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuringan kheueh sakét maté keupada umat lôn singoh. Watée neutarek nyawöng umat lôn, neupeuringan sakét maté, neubi beubrat keu lôn, ubena sakét-sakét umat lôn neubi keu lôn, neukheun lé Rasulullah. Begitu rasa cinta dan sayangnya Rasulullah kepada geutanyoe umat. Tapi lé umat-umat paléh bak akhé zaman dum hana teuingat dikeue Nabi. Leubeh-leubeh malam nyang mulia nyoe, yaitu malam thon barô, inoe hat seungab siat treuk hom. Hana teuingat dikeue Nabi. Pakiban susah geupeujuang dan doa terakhirnya Nabi Muhammad keu geutanyoe umat-umat geuh. Padahai meuturi tang-tang. Peugah-peugah meutai teuh lé umat Nabi Muhammad. Kadang ureuëng tanyong bak Nabi, nan turi nyan, hom, hana meurumpok. Hana malée bacut. Hai mak, hai ayah. Hana sayang geutanyoe lakoe hana seubeurapa. Lakoe sayang geutanyoe hana seubeurapa. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh mak, neujaweueb beujujur. Teungoh malam suami droeneuh sakét pruet. Ka geubalek-balek. Na tom peureunah neumeudoa, "Ya Allah, ya Tuhanku, Neubi beupuléh sakét pruet suami lôn, daripada neupeusakét pruet lakoe lôn, neubi keu lôn keudeh sakét pruet. Nan doa. Hana, peue cit sayang keu lakoe. Sama dengan hana sayang ngon keu lakoe. Di Nabi geulakée sakét geutanyoe ubena ôk tarek nyawöng geulakée keu Nabi. Itanyoe ngon lakoe dah hana keujeuet lakée. Lakoe meunan cit hana 100% cinta kepada sang isteri. Bak babahnya, "Sayangku, buah hatiku, buah jantungku." Tapi watée sakét gigoe peurumoh teungoh poh 3 malam, geuklik. Geutanyong lé suami, "Kenapa sih, Dek?" "Sakit gigi, Mas." Hana pernah geumeudoa lé lakoe, "Ya Allah, neupeupuléh keudeh sakét igoe peurumoh lôn, neubi keu lôn keudeh siat." Tidak. Sama dengan cinta suami kepada isteri, tidak sama cinta Rasulullah kepada umatnya. Maka wajar mi dan ayah, ureuëng syik lôn ban mandum bak malam yang sangat mulia nyoe, marilah sama-sama kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada para sahabat beliau sekalian, dan juga kepada ulama yang mutaqaddimin dan ulama yang mutaakhirin yang mantong na di ateueh bumoe nyang fana nyoe. Ladôm óh geubi seulaweuet saleuem keu ulama, lé gurée-gurée, lé teungku-teungku meunoe geukheun. Seulaweuet saleuem keu ulama geutanyoe nyang mantong na sidroe sapat teuk. Sidroe sapat teuk tapeugah musoh hana yo, ih, uma talé ulama sidroe sapat teuk sagai. Bék meunan jih kepada ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin yang masih banyak di dunia ini. Ka lé Wahabi-Wahabi, yo, meunan peugah sidroe sapat teuk lé Wahabi cukup seunang. Kemudian, penghormatan ulôn tuan yang istimewa sekali kepada Bapak Geuchik yang senantiasa membimbing umat-umatnya ataupun masyarakat ke jalan yang diridai oleh Allah. Kemudian kepada tokoh masyarakat yang han mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu. Juga kepada Ketua Pemuda TPG, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan juga kepada panitia pelaksanaan dakwah Islamiyah bak malam yang sangat mulia nyoe, nyang ka dua kali geucok ulôn tuan. Malam thon barô Islam sigoe, thon barô Masehi lom. Mi dan ayah juga hana tuwoe penghormatan ulôn tuan kepada imam masjid, khatib masjid, dan juga kepada Bapak Danramil atau yang mewakilinya, Bapak Kapolsek atau yang mewakilinya, Bapak Babinsa yang telah hadir bersama kita pada malam yang sangat mulia ini. Dan juga penghormatan saya kepada Bapak Camat, dan juga penghormatan lôn tuan kepada banmandum para laskar FPI yang telah berhadir pada malam yang sangat mulia ini. Mi dan ayah, ibu bapak sekalian, sigohlom lôn tuan panyang lebar lôn peugah haba deungon umi dan ayah gurée lôn bandum, teuleubeh awai lôn tuan lakée meuáh, kareuna lôn malam nyoe suara hana lé. Kareuna na nyang meutai-tai kadang padub-padub malam hana piôh-piôh, maka malam nyoe suara lôn tuan le that-that ka kureueng. Maka kadang-kadang di dalam penyampaian dakwah lôn tuan teuk, na kata-kata ulôn tuan nyang kureueng sopan dan tidak berkenan di hati anda, mohon maaf sebesar-besarnya. Kadang treuk beda bahasa binéh gli ngon bahasa binéh lau. Biasa Bapak Geuchik dan gurée lôn mandum saban bahasa binéh gli ngon bahasa binéh laôt. Awak gli kreueh, awak laôt leubeh kreueh lom kayém keunong ié masin. Maka treuk kadang beda pendapat, beda bahasa, nyoe lôn tuan lakée meu'ah. Nyang seubeunarnya hana payah talakée meu'ah, tapi muri that sombong. Maka treuk mak, bila na watée lôn sampaikan beunih-beunih api nyang keunak anda semua, maka saya mohon maaf sebesar-besarnya. Kon lôn sengaja. Mi dan ayah, ibu bapak sekalian, peureulée lôn tuan peugah nyang ka hadir keunoe mak, beuikhlas dan beubeutôi-beutôi neujak deungoe dakwah. Pakon lôn tuan peugah meunan? Karena apabila geutanyoe hana ikhlas, Allah tidak memberi pahala sedikit pun. Maka meunyoe ikhlas malam nyoe geutuléh pahala yang sangat luar biasa. Walaupun ada manusia-manusia yang mengatakan bahwa memperingati hari lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alias khanduri maulid itu adalah bid'ah. Al-bid'atu dhalalah. Ad-dhalalah finnar. Ureuëng peurayeuk uroe lahé Nabi, ureuëng khanduri maulud itu bid'ah. Orang bid'ah sesat, orang sesat masuk neraka. Maka nyang peundapat ceurapée nyan, malam nyoe nyang ka hadir keunoe bandum, bandum asoe nuraka. Enteuk. Neutem droeneuh asoe nuraka? Ilôn kohan, ilôn hom. Sama dengan ureuëng nyang khanduri maulid, karena hana meutuléh lam kitab, karena hana meutuléh lam hadis, karena hana meutuléh lam ayat, maka bid'ah. Enak kali ngomong orang masuk neraka. Pih pribadi ulôn tuan bah tamong nuraka gara-gara peurayeuk uroe lahé Nabi, lôn hom nyoe. Gara-gara takhanduri maulid, gara-gara tapeurayeuk uroe lahé Nabi, singoh lé Allah Taala geupeutamong tanyoe lam nuraka, biarlah, itu urusan Allah, bukan urusan kita. Manyang malée ateueh geupeutamong nuraka, gara-gara pajoh lonte nyoe malée ateueh. Geupeutamong lam nuraka, gara-gara maksiat nyang laén, nyoe nyang malée ateueh. Tapi gara-gara takhanduri maulud, gara-gara tapeurayeuk uroe lahé Nabi peutamong nuraka, bak peutamong ikon urusan nyoe nuraka urusan Allah. Nyoe mi dan ayah ureuëng sileuem mandum, maka apabila kita pada malam ini ikhlas lillahi ta'ala, maka Allah akan menurunkan barakah dan rahmatnya. Kemudian ibu bapak sekalian, lheueh lahé Nabi, jibeudôh cahaya ban saboh kota Makkah. Hingga kon manusia mantong gabuek, kon manusia mantong ragu, banmandum ragu, jin-jin, iblih-iblih mandum teukeujot jih. Barokon hantom meucahaya, tapi bak beungoh Senin 12 Rabiul Awal karab suboh, meucahaya ubena kota Makkah peungeuh mandum. Hingga iblih teukeujot mandum, syaitan teukeujot mandum, hingga dipeusapat ubena aneuëk-aneuëk buah syaitan, dipeusapat ubena aneuëk buah iblis. Karena iblis ngon syaitan leubeh rayeuk syaitan. Iblis pangkat jih leubeh ubit, syaitan pangkat jih leubeh rayeuk. Maka iblis di bawah leubeh rayeuk syaitan. Bahkan aneuëk buah jih keu iblis. Maka ubena awaknyan mandum diperintahkan oleh tokoh iblis laknatillah. Berkumpul mereka semua. Maka berkumpul ikheun lé komandan iblis. Wahai pasukan-pasukan iblis dan syaitan. Ya, siap. Ada apa, komandan? Nyoe bak beungoh nyang sangat mulia nyoe, lôn peurintahkan keupada gata bandum, ci cuba kalon. Pane cahaya teubiet bak beungoh nyoe hana tom barokon. Nyan pasti ada dan keuadaan suasana beurubah. Nyang barokon suasana inoe hat beda, tapi bak beungoh nyoe laén lom suasana. Coba periksa di mana keluar cahaya tersebut. Bina aneuëk iblih, aneuëk syaitan mandum beurangkat, na nyang jak dua, na nyang jak lhée, na nyang jak ramé-ramé. Kheun bangon, "Hei, bagah beuh!" Göt. Rupanya trok u kota Mekah, diteumeung oleh sebahagian iblis laknatillah di rumoh gubuk reyot nyang teupeudab ngon ôn kurma. yaitu rumah Siti Aminah, ibunda Rasulullah. Di situlah keluar satu cahaya yang sangat luar biasa. Cahaya soe po, mak? Cahaya Nabi Muhammad. Cahaya soe po? Dak meukeudeupo hana kuyak eu droe malam nyoe. Cahaya dua droe budiadari. Hantom deungoe? Mantap. Cahaya dua droe budiadari. Siapa nama budiadari tersebut? Siti Maryam dan Siti Asia. Man pakon Siti Maryam ngon Siti Asia geupeugét keu budiadari nyang preh lahé Nabi, pakon han mak geutanyoe? Meunoe, Ami, karena untuk jeuet keu bidan Rasulullah payah, kon lagée jeuet keu bidan bak rumoh sakét di kota Lhokseumawe mangat. Nyang ikot kuliah 4 thon, tamong akbid atau akper, lewat nyan ka jeuet keu bidan. Walau na bidan-bidan itu mé tinggai geunteng lam pruet gob. Sidroe-droe nyan bidan sakét. Tapi le sukses. Nyang peureulée tapeugah, pakon Siti Maryam jeuet keu bidan nyang preh lahé Rasulullah? Pakon Asiah jeuet keu bidan nyang preh lahé Rasulullah? Cerita, Siti Maryam hana tom diseuntoh lé meusidroe ureuëng agam. Meunan lahé geucok lé Nabi Zakaria geujak keubah bak saboh masjid. Geupeugét saboh bilék nyang dinamakan mihrab. Di dalam mihrab nyan geugunci pintoe u dalam. Meusidroe ureuëng agam han jeuet itamong. Meusidroe ureuëng han jeuet itamong keucuali Nabi Zakaria. Geupeugah dalam kitab Kasyiful Ghummah, aneuëk rinyun cara ék payah peugét. Ét jeuet geuék Nabi Zakaria, nyang keu ét nan geupeugét ureuëng laén nyang paneuk fa han jeuet ék. Maka seulamat, kon lagée aneuëk dara geutanyoe. Tajak keubah bak-bak hotel, pat-pat na rekreasi. Pajan jeuet keu budiadari nyang preh lahé Nabi? Keu budiadari nyang preh gob, nyang meuku ureuëng bidan gampông hana tapakée, meunyan nyan contoh barang. Keudeh geujak keubah, maka Siti Maryam hana meusidroe ureuëng agam nyang teupeh. Kon lagée Siti Maryam nyoe. Kon meuteupeh pih péh-péh dum. Nah, inoe lagée. Na nyang hana teupeh ngon ureuëng agam lom cidong keunoe kubi hadiah 200 ribèe. Aneuëk dara tamat SD pih jeuet, tamat SMP pih jeuet, tamat SMA pih jeuet, nyang gohlom teupeh jaroe aneuëk miet agam meusidroe cidong sigoe. Palé. Dia bukan di Teungku Iqbal bunoe, pane lam tiep uroe minggu ya ba-ba, dan leh cit tawai nan hana payah ba taglueng ka troh. Mi dan ayah ureuëng Silo mandum pajan jeuet. Maka mi meutuwah deungon bergantinya tahun baru Masehi 2019 berganti 2020, maka perbuatan-perbuatan maksiat yang terselubung di daerah kita, maka mari kita berantas sama-sama. Mudahan Allah akan neubeuteun rahmat dan barakahnya. Ka keuh lheueh nyan Siti Maryam inan sabe-sabe. Sampoe ka rayeuk ka umu 20 thon, geutreun malaikat Jibril geutok-tok pintoe. Geubuka pintoe lé Siti Maryam ban geukalon malaikat beureubeuntôk wajah ureuëng agam geupeugét droe geuh. Geuklik Siti Maryam bak raya, "Bèk keunoe!" Sira geupet. Siti Maryam geutanyoe, oh, tok-tok pintoe. Keunoe! Beda bacut. Beda-beda tipis. Nyang keu lagèe nyan corak. Maka geutamong lah. Geukheun lé malaikat Jibril, "Maryam, lôn Jibril utusan Allah." Ah, kupike pane ureuëng, maafin ya. Tamong lah u dalam. Troh u dalam maka geukheun treuk malaikat pruh geupruh-pruh ban saboh badan hamil Maryam keu Nabi Isa. Lheueh lahé Nabi Isa, Nabi Isa pun dikucilkan di dalam kaumnya. Ipeugah Nabi Isa hana ayah, maka Nabi Isa han item meukawen meusidroe. Ho nyang geujak, geujak tanyong ureuëng inong meunolak. Kon lagèe geutanyoe suang troh peue aneuk bajeueng, peue aneuk jeueng, tem haju mandum. Di awak kafé uroe nyan, masa udeb Nabi Allah Isa di bumoe, roh gohlom geupeuék Nabi Isa u langét, geujak tanyong ban mandum han item, pakon ikira Nabi Isa aneuk hana yah. Padahai Nabi Isa adalah Ruhullah, cahaya nyang neupeujeuet lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka meuninggai Siti Maryam karena hantom pernah geuseuntuh lé ureuëng agam, maka neubi deurajat nyang paleng mulia oleh Allah, neuangkat menjadi seorang budiadari nyang preh watée lahé Rasulullah. Maka soe-soe nyang peureulée jeuet keu budiadari ureuëng inong, bék teupéh ngon ureuëng agam. Ka meukarat teuh. Mangat lakoe droe teuh hana jak peugah nyan lakoe keuh. Ureuëng agam ngon lakoe beda. Maka mi dan ayah ureuëng syiek lôn banmandum, lôn kalon beurukon-beurukon. Inoe hana lé göt that ka di Kota Lhokseumawe ataupun keudè Aceh nyoe cukôp göt. Nyang beurukon-beurukon mi lôn kalon, nyoe lôn lakée meu'ah. Watée lôn lewat u Aceh Timu, lôn lewat u Langsa, lôn lewat u Idi, lôn woe poh-poh 3 malam troh intan nyoe meuriti inong agam. Macam modern cara. Na nyang modern Honda nan jih CBR. Anduri, ban neubi ban leubeh-leubeh rot likot. Ahli nyan jih bak duek imum ngon bak duek makmum meuklé. Bak duek imum mikeue meuplok sihangén, bak duek makmum meulikot manyang bacut. Nyan cara duek imam. Nyan meunoe idong imum, man makmum kan payah ikot imum. Han mungken imum lagée han sah seumayang. Imum meunoe, makmum juga meunoe. Man makmum ilikot manyang pat duek, imum ilikot. Awak nyoe, awak nyoe pat. Sijaweueb siat. Nan depan. Sijak nan depan. Nyang na jak-jak pat inoe bak kudok takue aneuëk agam. Lôn tanyong bak droen mak na desya. Nyoe zina nyan geupeunan. Neupike droen zina beumeuzina meudeh lagée ureuëng ka lheueh meukawen. Piôh, nyan zina cit geupeunan. Nyan meunyoe nyan neucibayangkan ateueh Honda lagée nyan piasan poh 3 malam. Na lam iman, lam dara-dara gatai paléh nyan. Na lé. Meunyoe meunan keujadian teungoh poh 3 malam, ma, aneuëk agam ikeue neucibayangkan, han timang lé seutang Honda sigoe-goe saoe. Preh lam pageue. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah pulang ke rahmatullah salah sidroe aneuëk agam iwoe jak meulonti poh 3 malam. Ho, kheun teuk lé Teungku Imum, "Peuhai manyét nyoe, jroh!" Soe ureuëng? Jroh. Kateng peue jroh, iwak amé inong maté. Hai jroh nyoe dak kheun ngon meurumpok bucok uroe mah meurumpok. Nyan corak-corak peukateuen geutanyoe mi, pane mungken jeuet keu bidan Rasulullah. Nyang keudua Siti Asiah. Soe po inong Ma Asiah? Inong Bang Maun. Inong Fir'aun. Nan turi Fir'aun. Bak numpok. Fir'aun ma, sidroe kafé nyang beurani meungatakan dia Tuhan. Fir'aun, Raja Fir'aun. Raja Fir'aun nyan dijak lakée meukawen ngon Asiah. Asiah ureuëng Islam, Asiah lagak, Asiah cantik luar biasa. Mulai bak paras cantik sampoe troh ujong gaki cantik. Kon lagée cantik dara geutanyoe, paih bak muka, han paih bak punggong, paih bak punggong ka raya gatok. Nyan peugah lom droe tari. Ladôm paih bak apa, paih bak punggong ka boneng igoe. Beda-beda. Tapi Siti Asiah cantiknya luar biasa. Lé Firaun teujok ie babah, ie Asiah. Nyang bak ureuëng gampông, hei. Soe nyan? Asiah, bak gampông, hei. Arab nyang. Meukiban, siat nyang item ngon lôn. Jaklah peungawal istana Firaun. Jak bak Asiah, "Asiah, na lôn." Jok tanyong lé Firaun, "Ék tem kawen ngon Firaun?" Firaun tu, "Hai raja, raja tanyoe." "Oh, bék ka peutanyoe-tanyoe that, cit keu raja geuh nyan." "Wak ka hom geuh." "Tem, pih na syarat." "Peue syarat?" "Barô lôn tem meukawen ngon Firaun," peugah Asiah bak Firaun. "Kamba lôn beumeukleh saboh. Óh lheueh nyan kancéng jih u dalam. Bak meunan, bèk lheueh teumanyong, barô lôn tem. Oh, peugah teuk. Nyan, karena pengawal istana menghadap Fir'aun dengan teliti. "Tuanku Seri Paduka Yang Mulia Raja." "Ya." "Neupeugah lé Asiah item meukawen ngon tuanku deungon syarat neupeugét saboh kama nyang beumeukleh ngon istana. Nyan mantong syarat?" "Ya." "Siap, siap. Kembali ke tempat, kembali ke tempat." Bola. Lheueh meukawen Asiah ngon Fir'aun, apa yang terjadi? Nyang tapeugah nyan abéh watèe meulimong meuteungoh jeuem. Singkat-singkat. Nyan mak lheueh meukawen Asiah ngon Fir'aun, watèe malam lé Fir'aun ineuk jak éh sapat ngon Asiah, geukheun lé Allah Taala bak malaikat Jibril, "Jibril, cok Iblih saboh, peutreun u donya, robah lagèe hi Asiah." Geupeubuet lé Jibril ngon éh Fir'aun. Treun malaikat Jibril bak Iblih, "Wahai Fir'aun, bèk kabi tamong lam kama Asiah, beuawai tatham lé gata, beuawai tahalang lé gata, tapakat éh dua deungon Fir'aun." "Siap," kheun Iblih. Meunan iwoe Fir'aun jak tok-tok pintoe Asiah, "Dek Asiah." "Ya, Bang Un." "Buka pintu dong." Buka pintu. Ka troh Iblih bunoe. "Eh, Bang Un, udah pulang ya?" "Iya, Dek Asiah." "Ya, kita tidur di sini aja, nggak usah di kamar." Éh teuk bak meja makan teungeut inan. Singoh meungoh ban teukeujot kon ateueh spring bed, jameun jih hana spring bed. Paih teukeujot ka bak meja makan. Sabe-sabe meunan, sabe-sabe meunan. Óh singoh geukheun lé Asiah, "Bang Un, enak ya tadi malam?" "Ya, enak lumayan lah." Padahai ngon Iblih. Lama-kelamaan meucot rahasia nyan. Rupanya lé Asiah hana pernah meusimalam, hana pernah meusigoe dituntuh lé Fir'aun laknatillah. Kemudian ibu bapak sekalian, watèe nyan keuh, nyan dicok keuseumpatan nyang teurakhir uleh Fir'aun untuk dipoh Asiah. Kiban cara ipoh Asiah? Nyang peurtama sekali diteulanjangkan Asiah, diikat bak iku kuda, diyue hu-hu ban saboh padang. Kemudian lheueh iplôh bak ikatan tersebut Asiah sudah berlumuran darah, bak dada ka iteubiet darah, bak fa ka iteubiet darah, ban saboh badan darah. Tapi bak babah Asiah, Ahad, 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 Allah satu, Allah satu. Ngon disiksa lé komunis Uighur, nyang disiksa ureuëng Muslim di Uighur leubeh dahsyat disiksa Asiah oleh Fir'aun laknatillah. Maka nyang na di Uighur nyang siksa ureuëng Muslim bacut kureueng mungkin na berketurunan deungon Fir'aun laknatillah. Lheueh diplôh bak ikatan, dicok Asiah, diadé ateueh seng nyang teungoh panas, kemudian dilentangkan. Dipeulinteung keu u langét deungon teulanjang, kemudian dipéh labang bak jaroe uneuen, dipéh labang bak jaroe wie, dipéh labang bak gaki uneuen, dipéh labang bak gaki wie, diadé di teungoh-teungoh teriak matahari. Maka di teungoh terik matahari itulah Asiah tersenyum. Geukhém, kheun lé Fir'aun, cukôp bangai kiban tasiksa ka khém. Pakon geukhém Asiah? Kareuna deuh geukalon Siti Maryam bak pintoe syeuruga meulabaikan tangan, "Teunang Asiah, sabar, jangan mengalah sedikit pun. Biar kita bersama-sama di dalam syurga. Tenang, tenang, la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana." Bèk teumakot, bèk gundah, Allah sajan geutanyoe. Maka Asiah tersenyum manis melihat Siti Maryam melabaikan tangan teman sejatinya di dalam syurga. Kemudian lé Fir'aun hai pike han maté lom Asiah, dicok batèe nyang cukup raya, iti ateueh Asiah, maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kembalilah Asiah dengan membawa iman kepada Allah di dalam keadaan disiksa oleh Fir'aun laknatillah, maka wajar sangat menjadi budiadari nyang preh lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka meunyoe peureulèe geutanyoe jeuet keu budiadari, beutem óh disiksa-siksa lé gob, beuék tasaba. Nyan neukalon Muslim Uighur na nyang ipanggang. Lagée ipanggang kot diputa-puta, masak rot rueng ibalik rot keue, masak rot keue ibalik rot rueng. Hanjeuet meutingat teupih mak. Ladôm ureuëng teukhém meuoh kalon Uighur disiksa. Nyan ureuëng nyang teukhém ureuëng Muslim disiksa lé komunis tersebut, sama dengan ureuëng nyan rida keupada buet nyang ipeubuet lé komunis. Tapi óh taeu bak YouTube, óh takalon bak video-video, beumeurasa walaupun han sanggob lé geutanyoe taberantas tajak keudeh mi, beuna dalam hati meurasa weueh, "Ya Allah, neubi ya Allah ureuëng nyang siksa ureuëng Muslim nyoe, neubi bala ya Allah, neusiksa ya Allah." Walaupun di donya han mungken disiksa ya Allah, singoh akhirat geubalah lé Allah Taala nyang disiksa saudara geutanyoe mi. Maka wajar Siti Maryam dan Siti Asiah menjadi bidadari dan bidan yang menunggu lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lheueh lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lama kelamaan, lama kelamaan, lama kelamaan, Rasulullah menjadi umurnya lebih kurang 6 thon. Kemudian meninggai ibu tercinta Siti Aminah, kemudian neupeulara lé Abdul Muttalib, kakek yang tercinta. Hana treb padub thon meninggai lom Abdul Muttalib, kemudian neupeulara lé Abu Thalib. Sajan Abu Thalib keuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang treb udeb. Maka di sinan keuh cobaan bermacam-macam cobaan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Abu Thalib mak ureuëng gasien. Abu Thalib gasien that-that. Dan keuluwarga Abu Thalib le, aneuëk Abu Thalib le. Hingga bak saboh uroe lé Abu Thalib neupuwoe ruti tujoh boh. Lheueh neuplah-plah ruti jeuet keu 14 krek. Di rumoh Abu Thalib na ureuëng 15 droe. Nyoe neukalon keusetiaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam han saban deungon akhlak nyang na bak geutanyoe. Lheueh geucok ruti neubagi sikrak sapo lé Abu Thalib, mandum pajoh bagah-bagah, bagah-bagah. Tinggai sikrek neujok keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nyang gohlom jeuet keu Nabi. Nabi Muhammad barô 9 thon umu, neucok ruti, neungieng ateueh Abu Thalib, neungieng ateueh ruti. Ureuëng mita hana, ureuëng duek i rumoh na. Han geupajoh lé Nabi Muhammad. Geumat bak jaroe hingga geutegur lé Abu Thalib, "Hai Muhammad, kenapa kau nggak makan? Itu milik kamu, Muhammad." Jaweueb lé Muhammad, "Ayah atau paman, han lôn pajoh ruti apabila droen han neupajoh. Dan ureuëng jak mita, ureuëng theun dalam uroe tarek, neupuwoe raseuki kamoe peucuma meuduek-duek mantong han pantas. Apabila paman han neupajoh, lôn pun han lôn pajoh." Geuplah lom dua kueh, geujok keu Abu Thalib dan geupajoh keudroe geuh lé Muhammad. Na saban ngon akhlak aneuëk geutanyoe di keudè Aceh. Nah, ya aneuëk geutanyoe meuawai woe kosmos ikubah keu yah. Nyang di yah hai. Ka beh bu ma. Ka hom hai sigam keuneulheueh beunama. Kheun lé ma ka kubah keu yah keu bacut boh. Gat mak. Kubah bacut. Kena laporan lom. Hah? Mohon sumbangan buat kebakaran Desa Alue Bungkok, Kecamatan Pirak Timur. Ya. Na sayang mak keu meuseujid? Hei! Na sayang keu meuseujid? Nyang sayang jinoe neubi sumbangan. Nyan meuseujid kareuna le that phok-phok lé ureuëng nyoe ka tutong, ka keubakaran. Maka, na nyoe jinoe geutamong anggota FPI nyang mita sumbangan kon keu ureuëng nyan, keu meuseujid nyang tutong. Maka meunyo na sayang keu meuseujid, neujok sumbangan, meunyo hana sayang, bèk jok, kabeh. Kareuna nyang carông meunyo ureuëng Aceh Utara kheun keu Aceh Pidie kriet habéh. Ya bukon? Ya, Pidie kriet. Malam nyoe taeu nyang na nyang keudè Aceh, peue Pidie, peue Aceh Utara. Atau peue kota Lhokseumawe. Tajieu sigoe. Soe kriet ngon Pidie. Ka FPI, silakan tamong. Beutreb-treb neutheun kotak, bèk gohlom neutheun kan tarek. Nyan neu nyang treb-treb jaroe inan, nyan kadang ka tuka péng geucok tai inan. Na macam piasan teuma nyang mita sumbangan. Nyan neujok mak beuleu-leu eunteuk tapeugah keulebihan mita seudeukah. Ka mak. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tinggai sajan Abu Thalib treb sampai neumeukawen. Ngon soe neumeukawen? Ngon Khadijah. Watèe meukawen ngon Khadijah, hai mak, cukôp lucu. Cukôp gura. Pakon lucu, pakon gura, Teungku? Karena nyang keubiasaan adat istiadat ureueng agam jak tanyong ureueng inong. Masa nyan ureueng inong jak tanyong ureueng agam. Hingga geukheun lé Khadijah bak peue kheun, bak lamiet gobnyan ataupun bak ureueng keureuja bak Khadijah, yaitu Maisarah. Geukheun lé Khadijah, "Maisarah, uroe nyoe lôn bi tugaih keu gata." Peue tugaih Khadijah? "Nyoe lôn peugah bak gata, uroe nyoe gata jak u rumoh Abu Thalib, jak bak Muhammad, jak tanyong siat peue Muhammad geutem ngon lôn." Geujaweueb lé Maisarah, "Khadijah, buet nyang droen yue hana tai peubuet lé gob. Nyang keuh, taeu hana peubuet lé gob, tapeubuet tanyoe goe nyoe." "Mai takeujeuet jak, nyan urosan gata, ilôn han kuteujeuet jak," kheun Khadijah, kheun Maisarah. "Tajak Maisarah meutuwah, nyoe peusan lôn, ci jak." Geujak treuk Maisarah. Sira geujak beurangkat, peue kheun. Nyoe troh keudeh treuk, óh tatanyong, meunyoe han geutem malèe ateueh. Meunyoe geutem, göt. Geujak lom, geudong lé lom. Ék geutem sang ataupun han. Alah, meunyoe han geutem peue malèe tanyoe keu Khadijah, malèe ambiek keu Khadijah kon keu lôn. Jak lom, geudong lé lom. Pane Khadijah malèe meugeujak dan Khadijah. Lôn malèe lah nyang jak. Trok keudeh geujak geudong, geujak geudong, geujak geudong, sira geudong, sira geujak, sira geujak, sira geudong. Geupeugah lé haba sidroe. Sidroe mak na tom neupeugah haba sidroe? Nah. Hana? Nah. Bermula ureueng peugah haba sidroe gohlom teuntèe pungo. Bermula ureueng pungo wajéb peugah haba sidroe. Meunoe mak. Geupuwoe eungkôt lé suami neuh poh 9 meugreb. Kana i laweueng ka iék eungkôt biléh u darat dum. Ikan teri. Saboh-boh raga sapo, bunoe baroe, habéh-habéh lé uku ateueh hanoe ék eungkôt i laôt nyang mana. Nyan eu kiban geubi keubeurkahan di Pidie lé, lé eungkôt rayeuk hom manang pom. Pokoknya ka peunoh eungkôt, eungkôt teri, eungkôt garéng keu eungkôt biléh. Nyan mak geupuwoe eungkôt biléh, eungkôt biléh habéh rayeuk ubé-bé noe, 1 kilo geupuwoe teungoh hibang meugreb. Kheun lé abui, "Mak ai, na lôn. Peusie eungkôt ilée." Nyang geucok eungkôt geujak bak mon. Peue geuseumayang ilée, peue geupeusie eungkôt ilée. Nyoe geupeusie eungkôt habéh meugreb, nyoe geuseumayang meugreb brok eungkôt. Peue geupeusie eungkôt, geuseumayang meugreb, geuseumayang meugreb, peusie eungkôt. Ngon soe neupeugah haba mak, eh? Ngon eungkôt peue sidroe? Si? Na pungo droe neupeugah haba sidroe nyan? Hana. Hai neupike. Panitia meuseujid geujak bak meuseujid, geukalon lampu baroesa lé geupasang sagoe blah dih ka talé lom, geudong inan. I lampu nyoe baroe lé tapasang ka talé lé soe cok, nyan ngon lampu peugah haba peue sidroe? Sidroe, nyan ureueng pungo panitia meuseujid. Kon. Itulah permasalahannya, bak buet nyang han ék taseumike, roh tapeugah haba sidroe. Ka kheueh mi dan ayah ureueng syik lôn banmandum troh bak rumoh Abu Thalib, geudong bak pintoe, ék kujeuet tamong peue han, peue kujeuet peue han, geukarat-karat geujak. Geutok-tok pintoe, kana gohlom modern bi saleuem, gohlom Islam. Tok-tok pintoe geubuka, ban geukalon ka Maisarah, geutanyong lé Abu Thalib, "Peubuet keunoe?" Na Muhammad? Hana. Alhamdulillah. Pakon? Na rahasia. Peue rahasia? Tamong dalam. Tanyong teuk di Maisalah Abu Thalib. Nyoe dua teuh kon. Ék geutem sang Muhammad ngon Khadijah. Oh. Muhammad 25, umu Khadijah 40. Ék tem sang. Nyoe meunoe Maisalah, han kujeuet jaweueb ilôn, Bakri, kujaweueb ilôn, meuhan tem Muhammad, payah tamah keudroe saboh treuk kiban. Nyoe meunoe mantong, óh iwoe Muhammad lôn tanyong item ngon han item treuk, nyoe urosan tanyoe dua teuh kon jeuet. Jeuet meunan lôn lakée idin lé Abu Thalib, geuwoe bagah-bagah Maisalah. Troh bak pintoe, rupanya Khadijah ka geupreh. Ya ada. Kiban Maisalah, item peue han, hana jaweueb tem, hana jaweueb han. Ih, sa hana jaweueb tem, han, nyang jaweueb han, tem. Nyoe pakon hana jaweueb tem, hana jaweueb han. Hana Muhammad, soe jaweueb. Oh, hana Muhammad, hana. Treuk keuputusan geutem ngon han geutem. Alhamdulillah, geuwoe Muhammad nyan phon geutanyong lé Abu Thalib, "Muhammad, na kabar geumbira, tapi menyedihkan." Pakon meunan? Gata troh Khadijah, jak tanyong tatem ngon Khadijah. Mau umu Khadijah Muhammad 40, ka gata 25. Tatem? Kiban bak droeneuh. Man woe 40 Khadijah, han sapai ngon 40 tanyoe. 40 Khadijah han tatuka ngon aneuk miet SMA Keudè Aceh. 40 tanyoe han tajak alé ka nyoe tajak. 14 sakét. 40 Khadijah mak ureueng kaya, ureueng hana teubiet saho. Tanyoe bak binéh laôt 18 thon ka hi tuha. Maaf. Tapi Khadijah mak mantong tari, maka geutemlah Nabi Muhammad ngon Khadijah. Lheueh geumeukawen, kemudian Nabi Muhammad neupeurintahkan oleh Allah Subhanahu wa Taala sampai geuteurimong jeuet keu rasul bersama Khadijah. Lheueh jeuet keu rasul, maka Nabi Muhammad neupeurintahkan untuk dakwah sir. Kemudian lheueh neupeurintahkan dakwah sir, kemudian Nabi Muhammad neupeurintahkan untuk dakwah jihar. Nyan keuh inan mi meutuwah ureueng syik lôn ban mandum. Watée Nabi Muhammad jak dakwah jihar, di situlah bertentangan dengan umat-umatnya. Ketika itulah berlawan arus dengan orang yang berbuat maksiat. Geupeuduek dakwah phon lé Nabi Muhammad, dakwah jihar, geukumpolkan ubena mandum ureueng kota Makkah nyang jak peusapat Abu Lahab. Kheun lé Nabi Muhammad, "Pak Cik, na lôn Muhammad, nyoe uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh jak peusapat ureueng siat untuk keunoe neupeusapat u kota Makkah bak binéh Bukét Kaf." Geutanyong lé Abu Lahab, "Keupeue Muhammad?" "Na hal nyang peureulée lôn sampaikan." "Neutem?" "Tem." Kon lagée jinoe cukôp mangat dakwah, komentar hana payah lé, peugah spanduk that bak simpang-simpang. Dum teungku óh geuboh foto bak spanduk teungeut. Jieu lé ureueng dakwah, bék kajak, pakon teungku teungeut bak foto. Ilôn bang Kungéng meunoe kana foto. Ya, ureueng-ureueng laén nyang peugah Panglima LPI Pidie. Kana mi FPI dakwah ya ureueng dum. Man malam nyoe kon FPI dakwah, Teungku Bahagia Tangsi. Bék yo-yo duek beuseuingat na buku. Mi dan ayah ureueng syik lôn banmandum. Lheueh nyan keuh mak ka abéh meusapat, geujak peugah lé Abu Lahab kana hana ngon jak komentar jameun. Sapeue hana, jak peusapat, jak peusapat. Lheueh geupeusapat ureueng kana banmandum meusapat, meugeumulai treuk Nabi Muhammad. Para hadirin dan hadirat yang telah berhadir, lôn keuneuk tanyong bak ureueng droeneuh, na sayang keu droeneuh? Jaweueb ureueng mandum, "Sayang Muhammad." Na cinta keu lôn? "Cinta Muhammad." Na sayang neuh keu lôn? "Sayang." Neupatéh peue nyang lôn peugah? "Patéh." Geutakat lé Nabi Muhammad, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan ayyuhan nasu'budu rabbakumulladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Teuhah babah kafé. Peue peugah Muhammad? Tai teupeue makna? Boh makna di Muhammad. Hai manusia-manusia! Keupeue geukheun manusia? Karena gohlom na ureuëng meuiman. Dak kana ureuëng meuiman, "Ya ayyuhalladzina amanu," geukheun. Karena gohlom na ureuëng meuiman, "Ya ayyuhan nas, hai manusia-manusia, a'budu rabbakum, sembah olehmu akan Tuhan kamu, khalaqakum." Beungéh Abu Lahab 150 derajat volt. Nyang bunoe Abu Lahab cinta kepada Muhammad, nyang bunoe Abu Lahab sayang kepada Muhammad. Pada waktu itu Abu Lahab bangun dengan tegak menunjukkan tangan. "Tabba laka ya Muhammad, cilaka kah Muhammad. Rupanya kah peusapat kamoe keunoe mandum, kayue seumah Tuhan kah nyang han deuh takalon, kayue seumah Tuhan kah nyang hana mupat sapat, kayue seumah Tuhan kah nyang han jeuet taraba dan han jeuet tasuntuh. Cilaka kah Muhammad." Geubeudôh, geucok silop Abu Lahab, geukheun bak peurumoh geuh, "Soe nan peurumoh Abu Lahab?" Cit bangai. "Soe nan?" "Ummi Jamilah." "Jamilah! Cok silop, meudak woe." Cok silop, ho tajak, dak woe. Soe phon peuduek dakwah? Abu Lahab. Soe phon woe bak dakwah? Abu Lahab. Nyang phon peuduek dakwah Abu Lahab, nyang awai jak woe bak dakwah Abu Lahab ngon inong Abu Lahab. Meunyoe ureuëng agam malam nyoe awai geuwoe bak dakwah sama deungon ureuëng agam nyang lagée Abu Lahab, droen kheun lôn hana kheun. Ureuëng inong nyang awai woe bak malam nyoe meunyoe gohlom habéh dakwah lagée inong. Hana jeuet keu keudroe Abu Lahab. Maka mi dan ayah ureuëng syiek lôn mandum inan kheueh mulai meulawan arus deungon Nabi Muhammad hingga geujak peungaroh kafé-kafé Quraisy, hingga geujak peungaroh Yahudi-Yahudi nyang na di kota Makkah, hingga geujak peungaroh Nasrani-Nasrani nyang na di kota Makkah, hingga geujak peungaroh Majusi-Majusi nyang na di kota Makkah. Maka malam nyoe ituléh bak HP, dum ikirém bak WA-WA. Malam tahun baru 2020, yang memukul lonceng seperti Yahudi. Kon Yahudi, bèk teukan, kon Yahudi gob seperti. Nyoe kheun lam kaedah Arab, kiban geupeugah, mislu syai' ghairu syai'. Misal sesuatu bukan sesuatu, lagée sesuatu. Lagée. Ya, nyang péh lonceng malam nyoe lagée Yahudi. Nyang yub seurompet lagée Nasrani. Nyang tot bungong apui lagée Majusi. Pakon? Nyan adalah meunyoe kheun geutanyoe pakat jak seumayang. Nyan awak Yahudi oi pakat ibadah. Nyan lagée tanyoe takheun kan, "Hayya 'alas shalah." Ji teng-teng. Meunyoe awak Nasrani, yub. Pop, pep. Nyang ka hadir mandum. Meunyoe awak jih, tot apui, karena Majusi seumah apui. Maka tanyoe malam nyoe, di sinoe hana miseue awaknyan meusaboh. Tanyoe mandum ureuëng Islam, malam thon barô peuduek dakwah hantom talumpoe pih. Bak kamoe hana ipidi malam thon barô peuduek dakwah, tapi alhamdulillah di keudè Aceh Kota Lhokseumawe bahagia that-that, mudah-mudahan beujeuet keu asoe syeuruga mandum nyang na ibadat. Nyang hana ibadat ya pap leumo. Pajan jeuet keu asoe syeuruga? Inoe hat gadoh ideh bak waduk. Pajan jeuet keu asoe syeuruga? Maka mi dan ayah ureuëng syik lôn bandum, mudah-mudahan geutanyoe bak malam nyang sangat mulia nyoe beubeutôi-beutôi tatamong lam thon barô. Ka mak. Nyan keuh mulai disinan mak diak fitnah rata sagoe lé soe, lé Abu Lahab paléh laknatillah asoe duraka jahannam. Allah hana neubiarkan diak tiok lam mata Muhammad, langsong neupeutreun ayat, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahabin wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidiha hablum mim masad." Cilaka droe Abu Lahab. Sampai sabe-sabe cilaka. Cilaka, cilaka Abu Lahab. Hana pre-pre lam nuraka. Malam 12 Rabiul Awal, Allah membebaskan Abu Lahab daripada siksa neraka. Karena pakon? Karena cinta kepada Nabi Muhammad. Ka keuh lé jak fitnah treuk bak ureuëng dum. "Oi Muhammad, bék kameungon, Muhammad ka pungo." Pakon pungo Muhammad? Jak pakat seumah Tuhan nyang hana deuh. Kon lagée tanyoe, tanyoe taseumah batée, taseumah kayée, ya. Nyan deuh. Walaupun batée klo hana dideungoe sapeue, walaupun batée buta hana dikalon, iseumah-seumah keudroe, nyang peureté seumah batée, nyang peureté seumah patong, nyang peureté seumah kayée. Nyan iseumah awaknyan di nanggroe Makkah. Maka lé Nabi Muhammad dihadang, ditentang oleh bermacam-macam cobaan dan rintangan watée disampaikan dakwah. Bahkan lôn tuan teuingat lam saboh seujarah, sidroe Yahudi laknatillah nyang buta, tuha, tinggai bak ujong kota Makkah di antara negeri Basarah. Yahudi nyan tinggai inan sidroe mak. Soe nyang bi makanan keu Yahudi nyan tieb beungoh tieb uroe adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geujak Rasulullah keuluwarga hana ipeureumeun meusaboh keu Yahudi nyan. Tieb beungoh geujak Rasulullah, geubi makanan, geubi ruti, geupuliek-puliek, geuramah-ramah ka halôh geupeuab. Abéh droe peue ikheun lé Yahudi nyan, kana hana deuh eu. Wajar ikheun meunan. Hai ureuëng nyang bi makanan lôn tieb beungoh, nyoe lôn peuingat keupada droeneuh, di kota Makkah ubena ureuëng mandum jeuet neumeungon. Di kota Makkah ubena ureuëng mandum jeuet neubeurkawan. Nyang bék neumeungon, nyang bék neumeukawan ngon Muhammad paléh. Nyang jak peugah na agama barô, nyang jak peugah na agama model, nyang jipeugah na seumah Tuhan Allah. Nyan kupeugah bak droe nyang bi makanan keu lôn tieb-tieb beungoh, bék meungon ngon Muhammad nyan, na deungoe. Peue jaweueb lé Muhammad? "Na'am." Na. Meutanyoe? Na. Kiban. Teuh tabi eumpeuen ikheun, ikheun keu geutanyoe. Hai bi meungon ngon geutanyoe, bak tanyoe peugah. Eh, udeb bila? Eh, udeb bila? Kiban neupeugah meunyoe droeneuh mak? Miseue peugah lé ureuëng bak droeneuh, kiban neupeugah ureuëng nyan? Neupoh, eh? Neupéh peue neupoh? Meudeungon droen keu umat Nabi. Geutanyoe bék ilée meukheun meunan, tadeungoe bak gob mantong, imé peusuna lé gob kan? Ah, cupo ataupun ibu. Tadi saya dengar orang di situ bilang ibu jahat, ibu pelakor. Siapa bilang? Orang itu. Nyan langsung tabeurangkat, tajak mita. Sila ija, ikat keuieng beurangkat. Nyan meuhana meutumeung, treuk malam han teungeut-teungeut neuéh. Tanyong lé suami, "Keupeue kon lé kah han teungeut, balek-balek keunoe, balek-balek keudeh, kapék keudeh, kapoh lé, droe hana teupeue. Jak kheun keu lôn peulakor, soe kheun iba iti jih." Nyan meunyoe gohlom kuteumé balah kheun balah, meunyoe gohlom kuteumé gui, han teungeut-teungeut, hana teupeue. Cit kon peulakor, hana pernah kuajak lakoe gob, peue jih kheun-kheun keu lôn. Ka nyang meunan. Neupeukheun kon wajéb nyan. Peugah droe umat Nabi Muhammad, biôh ikheun gob ka beungéh. Ka keuh nyan Nabi Muhammad mak. Hana geupiôh, tieb beungoh geujak bi makanan, tieb beungoh geujak bi makanan. Pajan mucok rahasia lheueh wafeuet Rasulullah. Lheueh wafeuet Rasulullah, nyan geutanyong lé Abu Bakar bak Aisyah, bak peurumoh Rasulullah, Aisyah aneuk Abu Bakar. Geutanyong lé Abu Bakar, "Aisyah, Peue teuma buet nyang gohlom lôn peubuet nyang peureunah neupeubuet lé Rasulullah? Jaweueb lé Aisyah, "Ayah, nyang peureunah Rasulullah peubuet nyang gohlom neupeubuet lé droeneuh, bi makanan Yahudi buta nyang tinggai bak ujong kota Makkah antara nanggroe Basarah." Singoh meungoh beurangkat Abu Bakar Siddiq, sahabat Rasulullah, kemudian menjabat khalifah pada waktu itu adalah Abu Bakar Siddiq. Geucok ruti, geubeurangkat. Troh keudeh hana geuteupeue peuliek ban sikrek geuculok lam babah. Na geuculok. Ikheun lé ureuëng nyan, "Hei! Soe bi ruti keu lôn nyoe? Kon lagée ureuëng barokon agam?" "Ya, ureuëng barokon kon lagée peungon lôn. Ureuëng barokon geupeuliek-peuliek ruti geupeuham keu lôn, nyoe ban sikrek ka culok lam babah." Geutulak jaroe. "Soe bi, soe gata?" "Nyoe lôn sahabat Muhammad." "Muhammad, nyoe Muhammad jih, hai tadeungoe piléh man hana kudeungoe." Teupeue lé Muhammad, peugah beujeulaih, "Soe gata?" "Lôn Abu Bakar, sahabat Nabi Muhammad. Na ka teusoe Yahudi nyang bi makanan keu kah tieb-tieb beungoh jameun?" "Hana." "Nyang keu Muhammad nyang ka caci lé kah, nyang ka kheun pungo lé kah, nyang ka kheun paléh lé kah, nyang ka kheun bangai lé kah. Nyang keu Muhammad nyan nyang bi makanan tieb-tieb uroe keu kah, meuma ngon yah kah hantom geubi. Nyang keu Muhammad nyan nyang bi makanan keu kah." "Muhammad nyan? Nyang kukheun-kheun ilôn sabe. Ya Allah, Tuhanku, kukheun-kheun. Rupanya nyang lôn anggap brok padahai gét nyan. Dak meudeh ka maté keuburokan." Hingga geumoe keuliek ié mata teubiet darah meunyeusal. Hingga geukheun, "Pakriban cara teuma lôn ngat roh keu umat Muhammad?" Oh, tamong Islam laén acara. "Pakriban cara pat tatamong bak lôn?" Tapi beda, meunyoe roh jih, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Jinoe keu lé meunan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Hana tamah lé ka, karena hana lé Nabi, hana tamah keuh lé. Meunan. Ka keuh tamong teuk Islam Yahudi nyan, meujak peugah teuk bak ureuëng mandum. Uroe jih peugah hai bi meungon, jinoe meujak peugah teuk mandum. Ijak i mat tungkat, "Hei, kafé-kafé nyang na i kota Makkah, rupanya Muhammad nyang tabenci lé tanyoe cukôp gét, jak bi peuet kèe tiep uroe. Jinoe tamong Islam mandum, beuh." Tinggai ureuëng ka ilap tinggai muta jih. Meureukai peugah hai bi meungon ngon Muhammad, nyoe ka yue meungon. Nyan maka bak masa nyan ureuëng Islam dibenci, dihina, ditindas oleh kafé-kafé Quraisy, oleh Yahudi-Yahudi Makkah, oleh Nasrani-Nasrani Makkah. Maka watée nyan keuh meunentang antara Nabi deungon para maksiat dan para kafir-kafir dahulu kala. Meunan cit geutanyoe jinoe ma'oh tadakwah. Pajan meunentang ngon ureuëng, pajan hana ikalon lé ureuëng, pajan dibenci lé ureuëng watée amal ma'ruf tamah lom nahi mungkar. Meunyoe amal ma'ruf mantong aneuk manyak cre jih. Peugah pakat ureuëng, "Eh, jak seumayang ya. Jak beuet ya. Jak bak majelis taklim ya. Jak bak dakwah ya." Hana ijak ka keuh hana beungéh keunoe. Tapi pajan beungéh ureuëng 'oh watée nahi mungkar. 'Oh watée tateugah maksiat, nyan ka beungéh ureuëng keu geutanyoe adum. Nyan ci jak tôb sigoe rek, ci jak tôb sigoe wadu nyan, ci jak sigoe bak teumpat wadu nyan, ureuëng nyang meukat inan bandum iteunak tanyoe. Ci jak tôb sigoe karaoke-karaoke nyang berkeliaran nyang mantong meulagu teungoh-teungoh poh 3 malam. Ci jak sigoe meuhai tak bak kudok di lé rupa warong nyan. Nyoe baru meunentang manakala lé geutanyoe berhadapan dengan nahi mungkar, di situlah kita melawan, di situlah kita dihina, di situlah kita dihujat dan dicaci maki pat nyang iduek ipeugah. Peue teungku-teungku paléh nyan jak dakwah kheun keu gob, peue teungku-teungku dakwah nyan jak dakwah teunak-teunak gob. Padahai ureuëng nyang tateunak nyan paléh asoe nuraka. Hai peubuet maksiat keupada Allah, Allah neupeuingat. Peue geupeugah lé Allah, "Hai hamba-hamba Lôn, meunyoe peureulée ka peubuet maksiat, ka peugah donya laén ka pakat nèh-nèh keuh. Teubiet lam donya Lôn, fatlub rabban siwaya, cari tari tuhan laén seulaén lôn, jak mita tuhan laén, jak mita bumoe laén, ngon jih ka peubuet peue nyang galak keuh, nèk-nèk ka pakai peubuet maksiet. Seulama lam bumoe lôn piôh nyang ka tayah kah peugöt, ata lôn peugöt, maka Allah sangat marah kepada orang yang berbuat maksiat kepada Allah. Man watèe ureueng ka beungèh, 'oh watèe tatam maksiet, peue ta iem mandum bèk lé tatam. Iem aju, sayu man. Dua jih inoe. Bah meuzina-zina keudroe bak binéh nyan. Neu uroe treuk ulôn ila, oh, jak mandum. Nyoe rahasia baroesa neu ka iklik eungkôt paoh lom lam laôt. Bri raya su iklik. Sang-sang beureutoh langèt iklik. Nyan peue ho, duek-duek aju lom binéh laôt. Nyang eungkôt biléh ka iék u darat dum lagèe laweue. Lagèe jameun ka meunan kan? Ka meunan kan? Thôi ék eungkôt u darat, plueng ureueng mandum jak drop eungkôt. Gayang-gayang keudéh jak eungkôt. Nyan duek aju inan, hana peunteng. Kalau apa ya roh, nyan duek aju thot-thot. Nyang beurokon dua neutok nyang meucewek, nyang pacaran, neumé nèk-nèk, neupeugah usiek-usiek meucewek. Keumah ma neu mandum. Nyang penting neu, hana peue neu, aja. Nyoe pakat tôb maksiet, po nyoe beungèh, po jih beungèh. Tialek lam cowek, po nyoe beungèh, po jih beungèh. Kheun meunoe, kheun meudéh. Jameun hana lagèe, pané man jameun ureueng gagai mandum. Jinoe buet lam donya tanyoe nyang meurajalela dua. Na dupeue-dupeue nyang rayeuk-rayeuk that desya tanyoe jinoe, meuzina ngon riba, meuzina ngon riba, riba, zina, zina, riba, mabök, habéh peukara. Nyan mabök, meuzina, riba, buet jahiliyah jameun. Rot gohlom lahé Nabi. Maka ka lheueh geuutus Nabi, "Bu'istu li utammima makarimal akhlak." Geuutus lôn lé Allah untuk menyempurnakan akhlak. Maka lheueh that lé Nabi nyoe treb ka, kiban ka akhlak geutanyoe dan cikalon jinoe mak. Sayang. Lagèe lôn tuan peugah bunoe. Uroe malam takalon, ya Allah Tuhanku, aduh. Sang-sang kon 'oh lagèe nyang geupeubuet maksiat hana soe kalon. Hai mak, malaikat peuet droe jaga tanyoe kon dua. Nyang na kheun-kheun lé nyoe dua, nyang teumeuleh dua. Blah uneuen geutuléh nyang gèt, blah wie geutuléh nyang brôk, rot keue geujaga tanyoe, rot likot geujaga tanyoe. Nyan neupike 'oh pacaran inan bak waduk nyan dua cungkrok inan hana ureueng kalon neukira. Nyoe tan ureueng kalon peubuet aju peue nyang galak, dari mukadimah phon sampai beututup beuseurta doa. Peubuet aju, ka pike kah hana ureueng kalon. Dum ureueng peuet droe nyang hana wéh-wéh sajan tanyoe. Malaikat nyang blah keue aneuk mata meuribèe aneuk geukalon tanyoe. Bak mata mata, bak ulèe mata, bak rueng mata, bak pruet mata, bak aki mata, bak tapak mata, bak sapai mata, ban saboh badan mata. Teukeudi geujeulmakan droe geuh dam ikeue geutanyoe. Mantong kam cawek inoe, ha? Nyan maté bak tadong hana payah plueng. Tong hana peudeuh droe, malaikat rot likot nyang jaga. Haleue teuh, walaupun jinoe nyoe takira hana soe ureueng kalon. Nyang rot ngiréng tuléh amai nyang gèt, nyang blah wie tuléh amai nyang brôk. Hana tasadari lé geutanyoe. Watèe duek inan peugèt peue nyang galak sang-sang barô baleuem kawen. 'Oh ateueh honda mulai ék phon mat pat nyang galak. Tanyong lom pat kumat Teungku Imum. Oh lé Teungku Imum pat nyang galak makmum lah. Makmum mau ka takheun meunan pané na teuma keumpat nyang galak ai rabah. Inan phon ni tiang ka tuléh. Nyan malaikat blah uneuen ngon malaikat blah wie meudawa dua. Kheun lé malaikat blah wie, "Tuléh keu jih, bèk lé ka tuléh keu Daiman." Barô ék honda. Kheun lé malaikat blah wie, "Peue keu Daiman ék ka igrup éh? Bèk lé ka tuléh gadang bri peuleueh lom." Oh, ka trok teumpat. Hana tuléh cit malaikat nyang tuléh nyang brôk, meudawa malaikat blah uneuen. Malaikat blah uneuen cukôp gèt geupeutheun geutanyoe. Hana pih tuléh-tuléh ilèe. Ka ijak miseue trok bak waduk keunan jambo. Ka iduek jambo, ijak Teungku Imum keudéh bak ureueng meukat. Dua. Putra, jus. Jus peue? Apel. Jak ureueng jak beu jus apel dua. Nyang ladôm saboh peusan, sigoe-goe sapo jih. Tarék blah deh. Igoe awak inong lam silang peunoh. Irup lé awak agam deh. Mamèh that, ha mamèh, igoe cot uroe. Hana sadar. Pakon hana sadar, teungoh mabök asmara, teungoh mabök cinta, cit hana sadar, dak jieb-jieb, ié-ié jieb. Nyan ukuran ka bangai ureueng. Nyan barô geukheun lé malaikat blah uneuen, "Ka tuléh keudeh malaikat blah wie, ayo pike lé." Ayo tuléh mulai jak. Nyan ata bunoe geutuléh, ban kira ata hana geutuléh ata bunoe. Teukeudi hana jadeh tapeubuet, ata bunoe pre. Mantap bunoe tuléh hom neuh urusan droe. Nyan dumnan geubela lé malaikat blah uneuen geutuléh mak. Nyan neuduek nyan peuet-peuet droe sapo malaikat. Kon sidroe malaikat ikot jaga, sidroe ureueng peuet droe. Maka bèk teugeujak that udép lam donya itu, mentang-mentang geutanyoe kaya, mentang-mentang geutanyoe lagak, mentang-mentang geutanyoe na jabatan, mentang-mentang geutanyoe na wilayah, mentang-mentang geutanyoe na pangkat, mandum geujaga lé peuet droe malaikat geutanyoe, taéh tanyoe, taduek tanyoe, tadong geutanyoe, ho nyang tajak geutanyoe, seulama mantong udép sampai maté geujaga lé malaikat Mungkar dan Nakir, maka tidak terlepas daripada pengawalan ho nyang tajak, soe nyang kawal intel paling hebat di seluruh dunia, yaitu malaikat Raqib, malaikat Atid, dan malaikat Mukarramun sebelah kanan, dan juga malaikat Mukarramun sebelah belakang, dan dikeue likot malaikat Mukarramun, dan malaikat nyang tuléh amai göt, malaikat nyang tuléh amal brôk, hana sunyi tiap saat, walaupun geutanyoe teungeut, malaikat hana pernah teungeut, man haba lam teungeut hana kira kana ureueng teungeut. Nyoe mak nyang peureulèe taseumike malam nyoe, 'oh taneuk peubuet maksiet, tapike keu malaikat nyang na i sampéng uneuen dan tapike keu malaikat nyang na i sampéng wie. Tacue ata gob mak. Tacue ata gob hai lhèe tuléh. Contoh neucue u gob. Karab malot, tu neupeuleumak kuah neucue u, neujak bloe u, gai bloe itu tacue. Kheun lé malaikat blah wie kutuléh gai cue bak ilèe. Kadang ai puwoe jok lom teuk. Puwoe trok rumoh, kheun lom lé malaikat blah wie, kai puwoe. Kapreh ilèe ateueh, kai phok. Bak ilèe tuléh, kai ku. Bak ilèe tuléh, kai ramah santan. Bak ilèe tuléh, kai lawok ngon kot surèe jih tuléh. Oh ka talawok ngon kot barô tuléh, kana han mungken jak puwoe lé. Maka khanduri malot beuikhlaih, khanduri malot beugöt. Bèk nyang hana göt tun khanduri malot, nyoe hanjeuet keu maulid. Karena neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Tidak sempurnalah kebaikan kamu, hatta tunfiqu, sehingga kamu sedekahkan, ma tuhibbun, apa yang kamu cintai. Droen cukôp brat sayang neuh keu aneuk, aneuk nyan neumeuseudeukah. Cukôp brat sayang neuh keu inong, inong nyan neumeuseudeukah. Nyang meunan? Kon. Harta nyang paleng geutanyoe cintai, nyang göt, nyang jroh nyan tameuseudeukah. Nyang ladôm 'oh geuneuk khanduri malot geujak bak manok potong. Trok bak ureueng meukat manok potong geutanyong, "Nyoe padum toke?" "Nyoe 55 ka manok." "Oh, nyang blah deh?" "Nyang kai meuratéb." La ilaha illallah. La ilaha. Nyang teungoh meuratéb nyan padum? Nyan murah manok saleh. Ka karab ninggai. Nyan padum? Baca jih 53 boh. Nyang keu nyang kai meuratéb-ratéb nyan, tiga geu yapit lé tu. Mau kai meunan meuratéb, tiga geu ukeue, tiga geu sampéng. Nyang keu nyang geubloe puwoe. Eungkot surèe amé-amé nyang ka poh 6 seupôt imé ngon geureubak. Padum? 5.000 lapan boh. Nyang kreueh-kreueh han geubloe meuhai 40 saboh. Puwoe u rumoh. Trok u rumoh magun. Lé abéh tagun singoh meungoh jak eu ureueng meudike, jak cok aneuk miet dayah, aneuk miet pesantren geuyue meudike. Mulai keu aneuk miet, "Assalamualaikum warahmatullah." Jaroe 12, 12 ateueh Jeumala. Kamoe bi saleuem, bi saleuem Nabi kheun sunat. Jaroe tamumat, tamumat tanda mulia. Ka piôh saboh lagu. Tarék lom lagu Allahu li, Allahu li, Allahu li, Allahu li, ni'mal wali, maulaya, maulaya, sallu ala, sallu ala, ala nabi, ala nabi Muhammadin, sallu alaihi, Allahu li, Allahu li. Dia meudike poh 12 piôh pajoh bu. Kana gagôt hék. Sie manok habéh pajoh, kot surée habéh. Pajan muri troh dayah. Nyang ladôm ibi ka ubé-bé sapai. Kheun lé gurée, "Hei, pakon ibi? Ikab lé jangak atawa lé kumto atawa lé unoe?" "Hana, Teungku, kuwoe bak khauri bak rumoh nyan, meunyoe ka gata ibi." Rupanya surée-surée ka keunong éh, dum ka lhée uroe ka lam éh. Nyan meunyo nyan neukhauri malot kon, hana peue lakée pahala bak Nabi, bak Allah Taala. Dan hana peue neuharab jak kalon lé Nabi Muhammad. Kiban cit nyang gét-gét khanuri. Nyoe kaméng geusie kaméng nyang watée taeu ka lagée gitar mubaréh tuleueng reusok. Ya Allah, ya Rabbi. Beu ikhlaih mak neukhauri ngon le geubi pahala. Ka lanjut lom. Alian mak Nabi Muhammad hana geupiôh geujak dakwah. Watée ka hana geupiôh geujak dakwah, keumudian mak disiksa para sahabat-sahabat. Disiksa para sahabat hingga geujak hijrah u nanggroe Taif. 1115 droe ngon geujak hijrah u nanggroe Taif. Troh u nanggroe Taif sibuleuen na nyang pajoh abée, na nyang pajoh ôn kayée. Woe lom u gampông u nanggroe Makkah. Troh u nanggroe Makkah disiksa luar biasa. Mak Ammar bin Yasir, Yasir disiksa sangat luar biasa. Buet droe, buet Si Lahab paléh. Kiban disiksa mak, ditôt ayah Ammar dipanggang lagée peugét di Uighur. Keumudian mak Ammar diculok kayée rot keumaluan beusôt rot babah. Disiksa ikeue Ammar aneuëk keusayangannya Yasir. Hingga lé Ammar geutheun bak dada. Geuplueng bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pakriban cara lôn, ayah lôn dan mak lôn ka disiksa." "Teunang, gata bék teubiet lam Islam. Walaupun apapun keujadiannya, ureuëng nyan banmandum adalah pahala mati syahid neubi lé Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka dumnan mak peujuangan Rasulullah, cara berdakwah dan meunegahkan keumungkaran. Maka Rasulullah watée meunegahkan keumungkaran, maka deungon keukerasan dan deungon keutegasan. Maka hai syedara lôn bandum nyang na di keudè Aceh, mari sama-sama bahu-membahu kita berantaskan keumaksiatan nyang na di wilayah geutanyoe, walau keumaksiatan bak teumpat nyang laén dipike lé ureuëng laén, nyang na bak geutanyoe tapike lé geutanyoe, sama-sama tapike, nyoe hak geutanyoe beusama, kon hak WH, kon hak FPI, kon hak polisi, kon hak TNI, hak geutanyoe beusama, seluruh umat Islam nyang na di sinoe, mandum meutanggong jaweueb ateueh geutanyoe. Apabila taiem ateueh maksiat, maka murka Allah akan treun ateueh geutanyoe pajan nyang geupeutreun. Tapi bék taiem, nyang na pangkat deungon pangkat teuseubut, nyang na jabatan deungon jabatan teuseubut, geutanyoe lakukan seumaksimal mungkin untuk sama-sama memberantaskan maksiat nyang na di wilayah geutanyoe masing-masing. Mudah-mudahan dengan persatuan dan kesatuan kita berantas maksiat, Allah akan memberi keberkahan kepada geutanyoe. Man cara salah saboh taberantas maksiat kiban? Padum. Untuk tabaca bék awai that. Taeu na saban ngon ureuëng Pidie pun hana. Sang karab saban. Mi dan ayah ureuëng Silom bandum sama-sama mak. Tugaih tanyoe nyan. Man lé tanyoe masyarakat meunurot nyan. Hana seunjata, hana keukuatan. "Man ra'a mungkaran falyughayyir biyadih." Apabila orang melihat kemungkaran, maka menegak kemungkaran itu dengan tangannya. Makna tangan bukan dengan tangan, dengan kekuasaannya. Tanyoe contoh wali kota ataupun bapak polisi ataupun bapak TNI, itu ada kekuasaan, maka kita berantas maksiat tersebut. Mudah-mudahan kalian besok di hari akhirat Allah muliakan di dunia sampoe u akhirat. Karena tanyoe singoh mandum geupeutanggongjawabkan peue nyang tamilik di dalam donya nyoe. Nyang kaya-kaya singoh geutuntut lé Allah, nyang gasien-gasien geutanyong lé Allah, nyang sakét-sakét geutanyong lé Allah, nyang na jabatan geutanyong lé Allah, nyang na pangkat geutanyong lé Allah, nyang na iéleumé geutanyong lé Allah, nyang bangai geutanyong lé Allah, nyang paléh geutanyong lé Allah, nyang saleh geutanyong lé Allah. Inoe nyang tantu tanyong. Nyang paléh-paléh laju. Nyang meulina-meulina laju. Singoh tanyong. Inoe peubuet laju peue nyang galak. Singoh geuhôi sidroe. Ureuëng kaya, keunoe. Jak ureuëng kaya. Dong. Na seumayang? Le tinggai. Kon tinggai. Salah droe neubi kaya keu lôn. Lama na neubi kaya, na ralée nyang tom-tom peuet boh. Nyang kurang poh lapan, poh peuet lom lheueh. Salah lôn kubi kaya. Oh, salah droe na. Jih na meusalah, bah salah lôn keu lé Allah Taala. Geuhôi Nabi Sulaiman. "Sulaiman!" "Lôn ya Allah." "Keunoe. Dong sampéng ureuëng kaya lam donya." Sulaiman na kaya, kaya. Padum boh istana? Nam dua, tabalkis saboh. Au cok keu lôn di uroe nyan. Man taméh istana gata dari peue, Sulaiman? Méuh bandum. Man istana gantoe bupati nyoe na méuh? Ya méuh. Rumoh tanyoe nyang ka meutingkat-tingkat nyoe méuh? Kon. Ureuëng kaya bunoe. Geutanyong, "Na tinggai seumayang, Sulaiman, masa gata meunurot seumayang gata?" "Hana." "Na tapeubuet maksiet keu lôn?" "Hana." Soe brat kaya kah ngon Sulaiman? Teungiek-ngiek, teungiek-ngiek. Ureuëng kaya-kaya nyang maksiet. Hai, brat kaya Sulaiman. Bukon jih ka peugah salah lôn bunoe, kong pike hana ureuëng kaya laén, oke, ka kong kaya. Ha, nuraka lih, keudeh teuma. Ha, saboh. Sulaiman basa. Geuhôi ureuëng gasien. Nyang hana seumayang, ureuëng gasien nyang maksiet. Nyang ureuëng gasien nyang göt han geuhôi. Keunoe. Pakon han seumayang tuah? Gasien, gara-gara lôn bi gasien. Lam kon bi gasien keu ék seumayang nyoe bu dang siuroe lhée goe na. Meujan-jan na, meujan-jan na. Lôn bi gasien na, bi kaya kon teuga ibadat. Geuhôi Nabi Isa. Isa hadir. Soe brat gasien gata Isa ngon ureuëng nyoe? Tanyong bak ureuëng nyan, soe brat gasien gata ngon Isa? Gasien-gasien gata na peurumoh, Nabi Isa peurumoh dang, ya Isa? Ah. Siap gasien kam, kawin lé goe, Nabi Isa ka leubeh gasien lom. Na tinggai ibadat Isa? Hana. Na tom buet maksiet keu lôn? Hana. Ha, geudeh keu ju, ka ureuëng gasien. Hana leuh. Jinoe jeuet tapeugah peue nyang galak deh. Leuh deh. Hana geuhôi nyang sakét-sakét. Biôh sakét ka hana seumayang. Sakét-sakét keunoe. Nadum tanggot di teungoh jukôi leungon. Oi, nyang sakét-sakét dulu. Udah mandum sampai sakét-sakét jak dia. Pakon hana ka seumayang? Sakét. Peue sakét? Sakét ulée mumang, rubah honda, baroesa dipluek singkée. Ma hana cara, meunyo rubah honda, tayamum dan sebagainya, meuhan jeuet keunong ié. Hana kuat beuet. Pakon hana kuat beuet? Hana yue lima. Maka sonan. Rabiah. Rabiah. Lonte-lonte, keunoe. Ijak lonte, ijak peulacur. Nan ri lonte. Nan ri lonte. Hana. Na nyang kawan droeneuh. Hi na. Peulacur na inan. Na beda mi lonte nyang peulacur. Meubakon teungku tanyong bak ureueng inong, tanyong bak ureueng agam. Na beda lonte nyang peulacur. Beda. Ilôn berusaha kuturi lonte, berusaha kuturi peulacur. Seulama jak-jak u Jawa. Mantau turi. Trok udeh beukak jak Tanah Abang nyak, buet jak eu lonte. Kon jak pajoh lonte, bèk salah deungoe jak eu. Ngon taturi. Rupanya mak lonte maén garis bawah. Lonte payah jak mita-mita agam. Meunyoe peulacur, preh agam. Inan beda. Nyang lonte jak dong, gobnyan jalan lewat mita. Nih. Mau piji? Murah-murah. Siroh datang yang berapa? Ada yang 50.000, ada yang 100.000. Kalau yang 100.000 tidurnya di mana? Atas karton. Kalau yang 2,5 juta tidurnya mana? Atas dong. Siapa yang paling mahal? Lonte Aceh. Rupanya mahal Aceh tu. Nyang kian lonte bagian iyup iya preh-preh. Nyan malam meunyoe na keu na, na nyang ladôm sép keu bungkôh ka jeuet. Tapi meunyoe peulacur, rai preh troh, jeuet troh peulanggan. Troh keunan mandum. Nyang kinan beda lonte nyang peulacur, bandua geuhôi singoh. Keunoe. Trép ka lonte jih. Hai nam 12 thon, mangkeupeu ka piôh ka tuha, han lagot lé ka opir. Payah ka ngon taubat piôh, ngon tuha. Kah peulacur kiban, trép peulacur. Ya Allah, kok piôh maté sigoe. Pakon ka peubuet maksiet keu lôn, gara-gara kah kubi lagak? Nyan salah droen neubi lagak keu lôn. Dak meuneubi lagèe son moto ata ureueng tu. Hai tam gian soe moto teuma. Geuhôi ureueng paleng lagak soe? Siti Hawa. Kok lagak ureueng. Hawa! Nah lôn. Nah, gudong ngiring. Geungieng ateueh lonte-lonte. Oh, kah lonte-lonte roh jih donya. Kah peulacur, ha. Oh, ka peubandeng lagak ngon lôn. Geuredah ie bah. Thuih, geuredah ie bah Hawa. 10.000 goe lagak ie bah Hawa ngon lonte-lonte lam donya, ngon peulacur-peulacur lam donya. Teungiek-ngiek, teungiek-ngiek, teungieng, teungieng, sira teungieng, tipak lé malaikat, puam lam neuraka. Inoe jih meulonte aju ubé galak nyoe, aneuk-aneuk beukat lom deh. Pi singoh uroe akhirat hana ho tajok laén tanyoe. Allah Maliki Yaumiddin. Raja singoh. Inoe jih raja-raja droe singoh dalé. Geuhôi lé Allah, "Eh, raja-raja, beudôh!" Raja kah raja. Ureueng maté lé, meunyoe salah lam nuraka, meunyoe beutôi lam syeuruga. Kabeh dua boh sagai teumpat. Inoe le teumpat, Lhokseumawe, Aceh Pidie, ho, musalah inoe, hai tueng lé ureueng gampông inoe, plueng ho laén, hai tueng ho laén, plueng ho laén. Ini hana cerita, meunyoe kon nuraka syeuruga, meunyoe kon syeuruga nuraka. Nyang ladôm tanyoe, óh lheueh lom nuraka, baru lom syeuruga. Nyang ladôm hana rueng-rueng lam nuraka, sabe-sabe. Nyang ladôm tamong aju lam syeuruga, hana tamong-tamong lam nuraka. Rukun qauli, taturi rukun fi'li lam sembahyang. Apabila kita tidak dapat membedakan mana rukun qauli yang wajib, mana rukun yang sunat dalam sembahyang, mana rukun qalbi dan fi'li, maka tidak sah sembahyang. Nyoe nyang peureulée, mak, maka ilmu agama peureulée. Kemudian aneuk na ilmu agama bermanfaat, tanyoe na ilmu agama bermanfaat. Kemudian deungon na ilmu agama, geutanyoe tateu'oh cara meuseudeukah nyang göt. Bék kriet. Óh na ureueng mita seudeukah, sabe kheun. Seudeukah, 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 ira seupôt. Asai ka dakwah ka mita seudeukah, bak laén bian neubi. Óh ka meusapat lagée nyoe keu keuseumpatan panitia mita seudeukah. Kan ijok le-le. Teumé seudeukah sijuta tujoh reutôh kureueng ploh peuet ribée rupiah. 1.794.000 rupiah. Na u ribée jih sajan. Nyan mak. Bék kriet. Karena ureueng kriet han tamong syeuruga. La, al-bakhilu la tadkhulul jannah. Ureueng kriet han tamong syeuruga. Kriet bèk brat-brat that kriet mah. Bacut jih kriet. Lôn teuingat lam saboh riwayat singkat, sidroe ureueng kriet luar biasa, abéh gai kriet. Gobnyan kriet mah, luar biasa kriet. Buet gobnyan uroe peugöt, malam peugöt kueh. Dua ngon aneuk geupeurumoh hana lé ka meuninggai. Ureueng kriet paléh nyan, uroe malam geupeugöt kueh, uroe meukat kueh. Watèe geujak meukat kueh, geutinggai aneuk i rumoh, geuwasiat bak aneuk geuh, "Aneuk, meunyoe na ureueng mita seudeukah, meunyoe na ureueng mita sumbangan, bèk bi. Baik seudeukah untuk pribadi, sumbangan untuk dayah, sumbangan untuk masjid, sumbangan untuk segala untuk, bèk bi." "Gèt ayah, beudôh ayah beurangkat jak mé kueh, tinggai aneuk i rumoh, aneuk dara. Tiba-tiba leupah ayah troh ureueng keumadé lakèe seudeukah." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Peue na, Bu?" "Neubi seudeukah bacut." Geujaweueb lé aneuk dara nyan, "Hana seudeukah bak ulôn tuan, ka abéh geumé péng lé ayah. Nyang na kueh singét nyang han lagut-lagut lé. Na sikrek, nyoe pat, neupajoh." Geucok kueh sikrak geujok, geupajoh lé ureueng keumadé nyan, geukheun lé ureueng jok seudeukah, neupajoh bagah-bagah, Abu beuh. Meunyoe geuwoe ayah lôn treuk droen maté lôn meuninggai. Ka lheueh geupeugah han geubi jok seudeukah. Gèt. Teungoh geupajoh-pajoh, abéh uroe nyan bagah lagot kueh geuwoe lah ayah. Ban geukalon ka ureueng keumadé lé rumoh, "Peue nyoe?" "Amén. Apa mé rumoh lôn?" Ban geujak sigoe-goe. "Nyan peue tapajoh?" "Hana, pajoh-pajoh uroe." "Keu ya abah pu, hai abah igoe." Aloh likot, "Ya jaroe peue?" "Hai jaroe, na jaroe." Kana ureueng kriet geupeuriksa. Geukuak abah ban eu ka kueh. Ulèe. Payah ulèe. Lam jaroe tinggai pinah. Na kriet. Nyan na ci beudôh sidroe. Nyang lagèe nyan kriet. Ka keuh mak akhé buet cok keusimpulan koh jaroe aneuk. Kana geujok seudeukah. Nyoe kah aneuk meutuwah hana ka deungoe peue nyang ayah peugah, han ka jok seudeukah, han jeuet jok seudeukah, nyoe risiko tanggong lé kah. Geucok peudeueng teut geukoh jaroe. Jaroe hana meukat i kota Lhokseumawe, kueh 1000 rupiah sikrek. Tapi ureueng hana ileumèe agama, ureueng kriet, meuhai kueh 1000. Nyang kueh han lagot pih, nyang kueh lagot laén bacut. Ka keuh lheueh geukoh jaroe, lama-kelamaan ayah jih meuninggai. Lheueh meuninggai, tinggailah aneuk nyan yatim piatu seubatang kara, ikeureuja han jeuet lé, hana lé jaroe uneuen, maka cok keusimpulan jak mita seudeukah. Keubeutulan nyang jak mita seudeukah nyan aneuk dara. Aneuk dara mak jak mita seudeukah ngon lagak lom, ngon tari lom. Seunang ureueng óh watèe kalon le nyang tem jok seudeukah. Nyan, kana tanyoe, meunyoe ureueng inong mita seudeukah, mandum na geumaséh até. Peulom tari, nyan kamoe muda-muda, hana peurumoh, oi 50 jok aju, trok rumoh ureueng teupeue sigoe, keupeue jok 50 nyoe. Nanti hana batèe nyang ciyue nyan, dang-dang bak jalan nyan inong mita sumbangan, mandum ureueng that lé. Tapi nyoe ureueng agam mita seudeukah, hai, jak, meureubeue teumé. Nyoe dak mana inong ti jak, lé teumé, jak awak agam dia. Hana batèe mak, bak ureueng inong na peuransang. Na hortifit nyan bak padé. Pakon lôn tuan peugah meunan, jika meunan inong. Buka nyang teut boh jagong blah-blah deh na ureueng agam. Nah, nyang meukat geureupek i Bireuen teungoh-teungoh meugreb di tôp tanyoe na ureueng agam. Hana, enteuk malam boleh gantoe. Teungoh meugreb nyan na mi inong dum lip di sinci teupeu. Han roh tadong, roh tadong. Walau lheueh tadong, watèe bloe geureupek, lagèe nyang tepak aki. Hana mangat, nyang penting bloe. Baik keuh. Hanjat tarhém muta. Ni kamoe cit minyak mita bai agak-agak geureupek. Cit teuyudang ureueng agam hék geuh. Galan minyeuk jinoe hana lé ureueng agam nyang uroe nyan inong mandum yudang. Minyeuk peunoh mantong, kadang gob dong deh. Peue abang, peue minyeuk peunoh gob dong. Eh, dua ku. Padahai ureueng inong bak galan. Nyoe keuh mak kondisi jameun akhé cit ka meunan dipengaruhi oleh suasana wanita. Maka hati-hati dan waspada, dengan seketika kita bisa hancur. Kareuna meunyoe ngon ureueng inong hana teungku-teungku, hana kupiah, hana walét-walét, hana abon-abon. Digeureutok mandum lé ureueng inong. Hasé, maka teuh ureueng inong tari bèk taeu-taeu that ngieng seumpom. Ngieng seupintas mantong ka jeuet. Nyoe keuh ma efek-efek nyang akhé zaman, keujadian neupeugah lé Nabi, "Taraktu mim ba'di adarra lirrijali mar'atun." Aku tinggalkan sesudah aku, katanya Nabi, yang paling mudarat bagi ureueng agam adalah ureueng inong. Lôn ulang sigoe treuk, geukheun lé Nabi, "Lôn tinggai lheueh hana lé lôn nyang jeuet keu mudarat bagi ureueng agam, ureueng inong." Meunyoe bak judi le ureueng ék theun han roh geumeujudi. Meunyoe bak sabé le ék ureueng geutheun han geumeusabé. Meunyoe bak teumeucue le ureueng ék geutheun han geuteumeucue. Tapi meunyoe bak zina, jai that-that ureueng teupeungaruh, baik zina hakikiyah ataupun zina majaziyah, le ureueng nyang teupeungaruh, leubeh-leubeh udeb bak saat nyang lahé keumaksiatan di mana-mana meulalui HP-HP. Phon SMS pura-pura. Teumbôi tamong lé, peue salah tamong, tai teuho, tai teupat rumoh. Tamong bak ureueng laén, tit, tit. Hana kalon, tinggai panggilan tak teujawab, mak geusimpan SMS ju saboh. Siapa? Yang salah tamong nyoe saya. Maaf ya. Salah masuk. Atau salah sambung. Ya nggak apa-apalah, ini siapa? Titi. Titi tinggal di mana? Di atas sungai. Titi pat tinggal di ateueh sungai, ateueh krueng. Ya, sungainya di mana? Di Keudeh Aceh. Balah lom. Tuboh bak balah-balah, ka ék lé balah-balah. Coba kirim foto biar abang lebih kenal ama adik. Nyan nyang kheun abang na umu 65, nyang kheun adék na umu 42. Kon brai that? Ku brai that? Ka keuh bak balah-balah ka lheueh kirém foto, bang eu foto. Na beurita masuk. Bacut treuk, mak. Na beurita kumpul, konvoi, ureueng-ureueng nyang ikot jeuet cit. Kon nyak peukaru ureueng, nyak konvoi, nyak wék-wék. Taeu na nyang cawék-cawék malam nyoe. Ataupun na nyang bak waduk-waduk. Nyan, maka mi dan ayah ureueng sidroe mandum, dari situlah nyang geutinggai jeuet keu mudarat bagi geutanyoe adalah ureueng inong. Maka hati-hati. Gét nanggroe wab gét ureueng inong, brok nanggroe wab brok ureueng inong. Maka mi dan ayah ureueng sidroe mandum, marilah dengan momentumnya memperingati hari lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam bak malam nyang sangat mulia nyoe, dan dengan itamong thon barô 2020, marilah ubena desya-desya geutanyoe, maksiet-maksiet geutanyoe nyang ka meusarang lam tuboh geutanyoe, marilah geutanyoe geureutok mandum malam nyoe, geutanyoe pinah meumandum bak tuboh tanyoe deungon astaghfirullahalazim. Ya Allah, bak malam thon barô Masehi nyoe, itamong 2020, lôn taubat keu Droe, ya Allah. Hana lôn peubuet maksiet keu Droe, ya Allah. Jenis apapun maksiatnya, Allah akan geuteurimong mak doa hamba. Allah akan geuteurimong mak peue nyang geutanyoe meulakée, deungon syarat cara tameulakée beuikhlas, deungon syarat cara tameulakée beukhusyuk, deungon syarat cara tameulakée beuna ibadah, deungon syarat cara tameulakée bék na hareuem nyang pruet, deungon syarat tameulakée bak Allah bék pajoh riba. Apabila hana nyan ban lhée boh, ban peuet boh, Allah akan geuteurimong doa geutanyoe, akan geuteurimong taubat geutanyoe mak. Taubat mak meutuwah, nyoe ka akhé masa, kiamat ka lé di ambang pintu. Nyoe di ambang pintu mantong jiôh, nyoe bak surah ureuëng tamong u rumoh, gaki uneuen ka u dalam, gaki wie tinggai likot. Ting tinggai bergerak, tinggai geuyok-yok lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka kembalilah bertaubat. Mudah-mudahan dengan taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala, dosa geutanyoe geupeuampon. Sebesar apapun dosa kita, sebanyak apapun dosa yang pernah kita lakukan, baik dosa itu kepada Allah ataupun dosa itu sesama manusia, baik kita sengaja atau tidak sengaja, kecil ataupun besar, dengan syarat kembalilah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan dengan taubat kita kepada Allah Subhanahu wa Taala, Allah akan menerima taubat kita dengan syarat kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل توبتنا توبة يا الله مقبولة، ولا تجعل توبتنا توبة يا الله مردودة. اللهم اجعل دعاءنا دعاء يا الله مقبولا، ولا تجعل دعاءنا دعاء يا الله مردودا. اللهم اجعلنا من أهل السعادة ولا تجعلنا من أهل الشقاوة. اللهم اجعلنا من أهل السنة والجماعة ولا تجعلنا من أهل البدعة والضلالة. اللهم سلمنا من آفات الدنيا والآخرة وفتنتهما إنك على كل شيء قدير. Ya Allah, neupeuamphon keuh desya kamoe deungon meugantoe thon barô 2020, ya Allah. Neupeugadôh ubena desya nyang na bak tuboh kamoe. Bèk lé rôh kamoe lam buet maksiet, ya Allah. Neupeurôh kamoe ureueng nyang teuga maksiet, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon ubena desya kamoe, ya Allah. Deungon beureukat memperingati uroe lahé Nabi Droeneuh, ya Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neupeujeuôh kamoe dari maksiet, ya Allah, neupeutreun rahmat dan barakah, wabil khusus keudè Aceh, umum seluruh Aceh, ya Allah. Neupeujeuôh kamoe dari segala bala dan mara bahaya, fitnah donya, fitnah akhirat, bèk neubi rab bak kamoe dumna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله وبركاته. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Manoe keumak ceuramah maulid daripada ulôn tuan nyang ka berkisar dan berputar 2 jam lebih. Mudah-mudahan apa yang telah saya sampaikan yang menjadi manfaat diamalkan, yang menjadi penyakit dan kemudaratan nyoe neutinggalkan. Kalau kadang-kadang na nyang fét, nyoe bék neuulée, neumaméh-maméh neuuet, kadang jeuet keu ubat asam lambung. Nyang maméh-maméh bék ilée neuuet, kadang nyan jeuet keu racun, jeuet keu darah maméh. Maka lôn tuan lakée meuáh dalam peupatah neukheun, boh sigala boh, peue boh nyang hana geutah, keucuali boh gunci ngon boh musabah. Tutoe sigala tutoe, supo tutoe nyang hana salah, keucuali feureuman Allah ngon hadis Nabi. Keueung-keueung capli awé, han saban keueung ngon capli ceuna. Carông-carông lôn duek toe binéh glé, han sabe carông ngon ummi ayah nyang duek toe binéh kota. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang pakai sabu efek leubagoe, harta jipeubloe beu bak mita, badan teupijuet ie mata ciko. Malam ngon uroe teungeut jihana, nyang taeu laba cit awak peubloe. Péng jipeusaho kaya leumpah na, lheueh jibloe Honda jibloe lom moto, jipeudong rumoh ngon batu bata. Wahé rakan lôn aduen ngon adoe, meubék lé neubloe sabu ngon ganja. Badan meupaé harta lom rugoe, udeb teukaco teurancam papa. Ho ka aduen lôn nyang tukang peubloe, bék lé neupuwoe sabu ngon ganja. Beuneusadari nyang ka neupeubloe, peurlahan lé droen ka neupoh bansa, peurlahan lé droen ka neupoh bansa. Ka bangai bansa bak jiduek keudroe. Yahudi paloe surat meubura, ka bangai bansa bak jiduek keudroe. Si Yahudi po surat meubura, seunang leumpah na. Insya Allah, kasidah kedua yang berjudul Akibat Pergaulan Bebas. Semoga lagu nyoe pun beujeuet keu naseuhat keu geutanyoe mandum. Bék teulah sithon di ureuëng mugoe, teulah siuroe ureuëng meurusa. Bék tati meumeutah jareuk pabusoe, óh akhé dudoe neurok ié mata. Bacut meupeusan bak aduen adoe, seubab lawét nyoe leumpah that gura. Peurgaulan bebas malam ngon uroe, HP bak jaroe ta-eu han bla-bla. Peurgaulan bebas malam ngon uroe, HP bak jaroe ta-eu han bla-bla. Poma ngon ayah hana geupakoe, sidara laloe di dalam kamba. Halo, halo, an deungon abang droe, pajan trok keudroe u rumoh dinda. Ban uroe Minggu laju jipeutoe, jijak cok adoe meukeuneuk baba. Geutam lé ayah ubak aneuk droe, kutakot baloe wahé dara. Geutam lé ayah ubak aneuk droe, kutakot baloe wahé dara. Geuseuôt poma meunoe lé bagoe, di jih rakan droe saboh sikula. Bah jijak siat hana trém jiwoe, eunteuk cot uroe ka trok jigisa. Jideungoe meunan geukheun lé ma droe, laju jipeutoe keudeh bak honda. Jikheun lé abang nibak si adoe, ka ék aju keunoe di likot honda. Jiduek jipasang jigiek ban lakoe, alahai adoe malée that lé na. Taeu si agam u likot jaroe, ubak si ramoe jiraba-raba. Di jaroe uneuen peutimang seutang, jaroe wie abang bak klakson adék. Badan jih sadeuk ateueh rhueng agam, jaroe si abang bak pintoe pabrik. Meunyoe roh jicok madu di dalam, pintoe ka reunggang disinan ditiek. Ka tinggai ploh soe gata disinan lagée buah sabang taeu teunggik-nggik. Lheueh nyan neubeudôh neukheun bak abang, teuga cinta lôn neukhianati. Abang jiseuôt hai dara malang, keupeue teuga man ata soe yue bi. Cit hana lôn bi tapi neucakap, ucakap ka nyoe man keupeue ka bi. Cit hana lôn bi tapi neucakap, ucakap ka nyoe man keupeue ka bi. Cit hana lôn bi tapi neucakap-cakap, hai kucakap-cakap ka nyoe man keupeue ka bi. Bék teulah sidon di ureuëng mugoe, teulah siuroe ureuëng meurusa. Bék tatimeue meutaja reupah beusoe, óh akhé dudoe neurô ie mata. Bacut meupeusan bak aduen adoe, seubab lawét nyoe leumpah that gura. Peurgaulan bebas malam ngon uroe, HP bak jaroe. Taeu han bla-bla. Sekian dari lôn tuan, lôn lakée meuáh apabila na sesuatu kata nyang kasar. Namun tujuan lôn kon kheueh keu laén hal, kon kheueh juga untuk menyinggung rakan sekalian. Hanyalah sebuah hiburan ataupun sekalian beujeuet keu nasihat geutanyoe mandum.